Había una vez en un reino lejano, una princesa llamada Bibi. A diferencia de las princesas que a menudo se ven en los cuentos de hadas, Bibi era conocida por su espíritu aventurero y su amor por la naturaleza. Pasaba la mayoría de sus días explorando los extensos jardines del castillo y disfrutando de la compañía de su fiel amiga, una ardilla llamada Flappy. Flappy era una ardilla inusual. Tenía un pelaje suave y esponjoso de un color dorado brillante que relucía bajo el sol. Desde que Bibi la encontró siendo una pequeña cría huérfana en el jardín del castillo, las dos se hicieron inseparables. Flappy se convirtió en la mascota de la princesa, pero su vínculo era mucho más profundo que eso, eran compañeras de aventuras. Juntas, Bibi y Flappy exploraron cada rincón del reino. Escalaban árboles gigantes, navegaban en botes diminutos por el río del castillo y descubrían tesoros escondidos en los rincones más remotos del bosque. Flappy siempre estaba ahí para proteger a su amiga y ayudarla en sus travesuras. Un día, mientras exploraban un sendero secreto que conducía a un jardín de flores mágicas, Bibi y Flappy se encontraron con un enigma en forma de una puerta encantada. La puerta parecía llevar a otro mundo, y las dos amigas decidieron abrir la puerta y cruzarla, sin saber a dónde las llevaría. Al otro lado, encontraron un reino lleno de criaturas mágicas y paisajes deslumbrantes. Había hadas que bailaban en el aire y árboles que brillaban con luces parpadeantes. Era un lugar de ensueño que parecía sacado de los cuentos de hadas que Bibi había oído de niña. Bibi y Flappy pasaron días explorando este reino mágico, haciendo nuevos amigos y viviendo aventuras emocionantes, pero al final, se dieron cuenta de que su hogar estaba en el castillo, y que era hora de regresar. Al regresar al castillo, Bibi y Flappy compartieron sus increíbles historias con todos los habitantes del reino. Las aventuras de la princesa y su ardilla dorada se convirtieron en leyendas que se contaban de generación en generación, y desde ese día, el reino entero aprendió a valorar la naturaleza y la amistad, gracias a la valiente princesa Bibi y su leal compañera Flappy. Esta historia de amistad, aventura y descubrimiento te recordará la importancia de la conexión con la naturaleza y la magia que se encuentra en las amistades inesperadas. Esperamos que disfrutes de las historias futuras de la princesa Bibi y su ardilla Flappy en nuestro canal.